media partners tawno abi manjak phaima bagai tei coverage khlai phaima bagai chini wansokmani rok chei chini NGO khawai tau phaimani oro sing last month 16 September ni siming khajagai phaibo chini NGO katal Tiyari Mairang Youth Society ni ungai sing kaisa NGO katal songsamani je tabok sing tabok buskango naharmung sing kotor wansok mung tongo tei buskango sing kwbangma khai thangnai ta phaini buskang tournament no sing 6 tarik sing khulogani thangui tongo ge 6 tarik no tei bisi ni orjagani thingmo tongo sing anti drugs awareness camp child education tei rom di sing anti drugs no tei bom hai khlai bahai ke chini or samung haya bai gadalai tongnai rok no bom hai ke sing sports ni bisingtei thungmung ni bisingtei sing bom hai khlaibai borok no samung hamia rok no sing bahai ke sokmor manai bota hairo no sing wan sogoi tongo tei chai togoi bo tongo sini Tiyari Mairang Youth Society ni ungai inge sing child education no teibo sing child education bom hai khlaibai je tak porei tongnai rong sirung tongnai rok no bom hai khlaibai sing kusugo teibo develop ti sawi manai tei ma pharok bo te sade si sawi phaibai no sirungmani bisingtei boroni busarok no phurungmani bisingtei tabo mani bisingtei bo haikin ma chaitok laibo sini Tiyari Mairang Youth Society ni tong sini main naharmung tongmani ingkhaken sing sini youth rok no mainly ingkhaken sini youth rok no bom hai khlaiwi sing borokni life no sing bom hai khlaiwi skill development ti sanai bom hai ke sing education empowerment to nai bom hai ke sing sustainable development to manai bota hai khlaiwi ni sini society no varieties khlaiwi sing bom hai ke sing talang manai ti samanai sini lokurong thaniwo sing especially sing youth no priority roko hambai bela ni important question ka sini NGO to last month no se khajak last month ni 16 no se khajak ko inge 24 inge tini to 3 October si inge sini wo 1 month se kaya ko totally 1 month se kaya ko inge sini thani wo fan to 0 ko boni bagai sing tidi edisin hafang ni ungai sing sports ni minister sini EM Sar Soyal ni je saitok mumbai bono sing yafar laika sini proposal sing yafar laika yafar mani bisingtei bo kahamna sono response roka tei sing oron bisingtei khaklai boni thaniwo kisai misa sing phan mana hanai je sini proposal no bo accept khlaimani ba bo hai khlaimani sing wan sogu boni thaniwo phan mamani bisingtei sing u program no ba o sini football knockout tournament anti drugs awareness camp child education no tei sing mo khlok laimani sini tournament Mwthwng thaniwo sing sponsors manmani ke peila sing no sponsor khlaini inka Tripura People Foundations bongka Bangalore Tiprasa nei most probably sini jakogu inke Bangalore Tiprasa ni sini director sini dara Dinesh Deborma boni chai tongmani bisingtei sing bo sungno sponsors khlaika notebooks robo khlaika tei sungno t-shirts robo sungno sponsors khlaika tei oron bisingo kwbangma private business limited rok tongnai robo sungno sponsors khlaika like TBS Honda Bricks Industries like ani nogni bai ne khud corona zomatia bo Saudi Arabia o tongo bo tongmani bisingtei phano bo phatar haste o tongphano sung bai korungai sponsor khai hoi tongta ingete kwbangma bo hai khlaiwi ni chini yago sponsorship sok phaijak tei amo hai khlaiwi ni ang joto sponsorship no hambai maya pharjago joto no je sponsors ronai rok no teibo sungno am hai khlaiwi subai tongmano sung fainai bisi rogo angkai ke tak buskang rogo sung wan sok mung tongo chini sago sung rom di kami wo kwbangma borok bura buri rok tongo bura buri rok medical treatment khlaijagoni homphano borok thangui mania hospital ge jeng bota hairong no jeng health campaign rok khlainai nei rok nei wan sogoi butongo tei oroni bisingtei jeng joto chini area tongmani je chini Tiyari Mairang Youth Society ni bisingtei jeng joto area tongmani bisingtei jeng school bu kaisa visit khlaioi at least borono study materials jeng provide khlainai hne wan sog mung rok chini thango tong chini oro jaga khela songsamani 6 tarik u 6 tarik o songsamani bisingtei chini wo to kaisa kaini theme tongo kaisa ke anti drugs awareness camp child education te kaisa angka child education by anti drugs awareness oro 2 point tongo inge oro jaga ni bisingo thungmung ni bisingo to sung anti drugs awareness no tongo chini te kaisa tongo child education no to yebom high class sung khlainai
bo ungkha sini wo one sokjak tongo omo haing nai je tak class 10 class 12 class 9 je college level graduate khlaijak je top 10 tongnai 60% above manai rokno जों borokno kaisa as an appreciation certificate जों yaphana hini one sokui tongo tei oroni bisingtui जों joto phaine students rok pp nursery to joto graduate level joto bachelors hondi joto students no जों notebooks tei khata hondi kolom hondi tei pencil cutter erasers जों joto no provide khlainai hinai one sok laisa tournament ni bisingtui kok char mungkha जों jesa mung haya sawi tongnai nung haya nungoi tongnai rokno asung no koimani musugo borok nini thaniwosi bebak nung kahang samung tangwani ding thangman jago kebo no kebeng mungkari khana nung hamya ding thanga kebo kebeng mungrona kari khana haipana nung nini logeni thaniwo nung bom kahang bom haya nung choose khlaiwani nangnai bom haika choose khlaiwani nangnai nini loge bom hai borok bu nini loge bom hai samungo boklai tong samung kahande sai tong numung kahande nung tong bono nung naibai nini yapri no kaham khlai masenai te oron bisingo joto na ang koibani musugo je ani kitchen kamai rong no joto youth rong na ang koibani musugo specially drugs no joto yakalaibani chaito laijadi bo chini bagai thiyani laman si homa hai kalayu boni bagai ang joto youth rong no koibani musugo drugs no kisa joto yakalaijadi kahani lama hindi joto nono support khaine nerok no joto support duklaine kahani lamani bisingtui serungni bisingtui hingka ke kebono no mana khlaigla fine chini khelani rules and regulations sei systems rom ka ke poila ang price ni sasiman price ka first price ka champion ka 330,000 second ka 20,000 third ka 5,000 fourth ka Nivea football and volleyball thaisa bo taiga sing rowan ding thangai tong ke sing open hiring system khlaijagai tong ke open hiring system obo chinimo kisa criteria tong bo ma haitai bungmani karon kai ken sing 15% 15 players list marnai 15 players list romani yagulo jeng tei baire nahormania tabo sing to open hiring to go sewi rekha but next match borok je 15 list ro phaimani player ni list bo no first to last tong sinai bo taiga sing khlai kata जों बाय करंगानि खायके चिनि और जगाबो फेसबुक ओ तंगो तियारि माइरां youth society होननाय और जगा थांदि थांमानि बिसिंतै WhatsApp ओ डाइरेक्ट न कांटेक्ट खालामनानै चिनि प्लेग्राउंड नखा 5 battalion tiers camp और प्लेग्राउंड न तियारि माइरां नि एरिया न गान्दारो न इगा अरन बिसिंगो चिनि मैडम एम दोली बोनी area new khobjagu ke tei bono pipeline hamai maya farjagu tani ka ke bon chaitong muni bising tuisi sing o jinchi ni sarsuel ni oro busung soglai mani ba boni chaitong mani bising tuisi sing bo omta hai khlaiwei initiative nawi samno telang lai mani ba chini sini mangka chini bumung NGOs ni bumung ka ke Tiyari Mairang Youth Society ge angka koroksa Ojit Kumar Zomatia Tiyari Mairang Youth Society ni as a founder ngui tong chawso phaimanjak pakatini ro chini or jaga tongo chini president chini or jaga tongo chini secretary rok tongo chini cashier rok tongo